Y al fin encontré al culpable de este caso. El culpable eres tú. Yo era la más indicada para investigar este caso. Me pasé noches en vela, viendo las pistas, revisando las pruebas, siguiendo a los posibles culpables. Alcohol antes de dormir, cena pesada muy tarde, café después de las 5 p.m. Demasiada luz en la habitación. Todo seguía una ruta clara. Y al fin encontré al culpable de este caso. El culpable eres tú. Porque no es solo estar hinchada, también es estar irritable, falta de deseo sexual, impotencia sexual, ojeras. Todo esto tiene una causa común: dormir mal. Soluciónalo a tiempo. Consulta con un especialista.